Tanai ko panreka, tanai ko balancaika, de nengka malekka dui, de mewaka ada, de to mewako ada. Sifat maja iya jamaah dimuliakan Allah. Makkeda adanna to riolota, iyako tauwe maja iko makanja, tania padatta rupa tauwe pita Puang Allah Ta'ala. Allah menyaksikan, Bapak Ibu, iyako tauwe maja, alena tona maja, aja muko cucu maja. Iya di makkokkoe Bapak Ibu, kacucuki maja, kacuru-curuki maja. Makanya aja talai contoh majae. Aga pale yala contoh, anu makanja yala contoh, hadirin sekalian. Iyako maja itu apa sanre maja, aja muko curu-curu iko macco maja. Iya kadang makkokkoe Bapak Ibu, eganna tau sisala-sala. Sisala mabbali bola, sisala mabbali dara, sisala mabbali galung. Bahkan yang lebih parah, okke masigite sisala-sala. Ada pangika, engka eppa tau jaji tiketna tama ranaka. Tekalingai, eppa tau jaji tiketna tama ranaka. Magi na tama ranaka, nasaba depa namate. Kega tau jaji tiketna tama ranaka. Subhanallahi wa bihamdih, adada khalqih, wa ridha nafsih, wa zinata arsyih, wa midada kalimatih. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, alena to malebbita, Bapak anggota DPRD Kabupaten Sidrap yang sempat membersamai kita pada malam hari ini, alena to malebbita, Bapak Camat Watang Sidenreng, yang terhormat Bapak Kepala Desa Talumae yang sempat hadir, mohon maaf beribu maaf, saya tak bisa sebutkan nama dan gelarnya satu persatu. Insya Allah tidak mengurangi rasa hormat dan takzim saya kepada seluruh jamaah. Sebelum saya lanjutkan, ada beberapa hal yang perlu saya sampaikan. Yang pertama, saya mohon kepada kita semua untuk berniat iktikaf. Salah satu amalan yang sangat luar biasa, dan ini amalan ringan tapi pahalanya besar, ketika masuk masjid langsung berniat iktikaf. Niatnya adalah nawaitul iktikaf ma dumtu fihi. Saya berniat iktikaf selama berada di masjid ini. Jika kita 1 jam ke depan berada di masjid ini setelah berniat, maka selama itu pula kita terhitung iktikaf di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Makanya Bapak Ibu, kita biasakan iyaro niat iktikaf e kita gabung dengan doa masuk masjid. Jadi pas masuk masjid, "Allahumma ftahli abwaba rahmatik." E Puang, tatimpakeng abbabanna pammaseta, langsung niat. "Nawaitul iktikaf ma dumtu fihi." Saya berniat iktikaf selama saya berada di masjid ini. Ini yang pertama. Yang kedua, saya juga ingin sampaikan kepada kita semua untuk meluruskan niat, mensucikan niat saat ini. Iyaro niatta engka mammaulu, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Puang Allah Ta'ala yakkattai, riona Puangnge isappa melalui peringatan maulid. Makanya, yakko engka niatna masalah, niatta engka hadere, melo milo mala tello, engkaki hadere, melo mala beppa, lisu, dan seterusnya, mohon dengan sangat Bapak Ibu, kita rubah niat itu. Tarobai niat mappakkoro, niatta makkukkuewe, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Iyaro niatta, jamaah dimuliakan Allah. Maka insya Allah setelah kita tinggalkan tempat ini, Bapak Ibu akan mendapatkan berkah dari Allah. Kenapa? Karena niat yang ikhlas, niat yang tulus karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Tabe, melo kajo makkutana. Iyaro idi meloki ga mammauli atau meloki mammaulu? Mammauli ki ga atau meloki mammaulu? Nasaba engka to de napahangi. Iyakko to melo mammauli berarti sejarah kelahirannya Nabi. Waktu dilahirkan Nabi itu yang mau dibahas. Iyakko mammaulu, nabinya yang mau dibahas. Nabitta melo ibahas. Makanya saya mengambil kesimpulan malam ini, iyaro melo ibahas dua. Nomor siddi to melo mammauli, yang kedua to melo to mammaulu, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, sebagaimana yang kita pahami bersama, bahwa Nabi itu diutus oleh Allah sebagai rahmat bagi seluruh alam. Penjelasannya ini, Bapak Ibu, ada di dalam Al-Quran, surah Al-Anbiya ayat 107. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Pura de utusukko Muhammad sangadinna mancajiko pammase ri sininna alangnge. Nairo Nabitta pammase, tania bawang okko idi rupa tauwe. Tapi Nabitta pammase, amo okko olokolo'e, pammase toi Nabitta. Makanya salah satu hadis, makkadai Nabitta, "Idza sabahtum," upanna-upanna maggere olokoloko, "fa ahsinu dzibaha," taroi makanja caramu gerei olokolo'e. "Wal yuhidda ahadukum safratuhu," yakko maggere olokoloko, taro laloi matareng pisomu. Mage nasuroki Nabitta patarengi pisoe, supaya dena maladde masessa olokolo'e mate. Makanya niga biasa maggere manu, niga biasa maggere bembe, maggere sapi, yang pertama kali harus diperhatikan pisota, jamaah dimuliakan Allah. Nasaba biasa kuruntu ya paggere makunru pisona. Upanna-upanna na makunru pisoe, pasti masessa olokolo'e. Naccengi Nabitta masessa olokolo'e. Kenapa? Karena Nabi itu adalah rahmat bukan hanya pada manusia, tetapi Nabi juga itu rahmat pada hewan, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian yang kedua, ternyata Nabi juga rahmat pada bangsa jin. Bukan hanya Nabi rahmat pada kita manusia, tapi bangsa jin juga Nabi rahmat. Aga buttinna, Bapak Ibu? Salah satu hadis, makkadai Nabitta, "La tastanju bil izam." Aja mupakai mastinja bukue. Tulang itu, Bapak Ibu, Nabi melarang untuk kita gunakan sebagai alat istinja. Berarti kalau tulang haram digunakan untuk istinja, lebih-lebih patu de'na wedding narekko itemewi bukue. Tulang itu, Bapak Ibu, tidak boleh dikencingi. De'na wedding ijambangi. Kenapa? Kata Nabi, "Fa innahu," karena sesungguhnya tulang itu, "zadu ikhwanikum minal jin," itu adalah makanan para jin. Jadi anrena jingnge buku, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tabe maraja, iya ko puraki manre buku, misalnya puraki manre konro, ini penting untuk saya sampaikan ini. Iyaro bukunna ka yabbengi. Yabbengi tomatoa kungke hadir. Tatulunga. Yang penting engka buku melo tabbeang, aja tabbengi narekko de tabaca jolo bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Abbenni tu bukue. Kenapa? Karena tulang yang dibuang tidak dibacakan basmalah, maka itu tidak dimakan oleh jin Islam. Itu hanya dimakan oleh jin kafir, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tomatoa kungke hadir, yakko engka tau malewa makkabbiang buku, tomatoa kungke hadir, apakah buku bale, buku manu, de nabacangi bismillah, iyanatu biasa, jamaah dimuliakan Allah, rumah itu kayak istilahna sitang-sitang, jamaah dimuliakan Allah. Makanya mulai malam ini, Bapak Ibu, setelah kita tahu ilmunya, yakko engka buku tabbeang, tabaca bismillah, supaya yang memakan itu bukan jin kafir, tapi yang memakan adalah jin Islam, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian, Nabi juga itu adalah rahmat terhadap tumbuh-tumbuhan. Pammase toi Nabitta ko tanang-tanangnge. Aga buttinna? Naccengi Nabitta yala buana tanang-tanangnge ko depa namatoa. Jadi tarik kasi jolo matoa buana, nappa tala. Aja mali buana tanang-tanangnge ko depa namatoa, magai. Nasaba yakko engka tanang-tanang yala buana depa namatoa, sitongenna tasessai tu tanang-tanangnge. Upanrasai tanang-tanangnge, tomatoa kungke hadir. Nabi tak ingin, jamaah dimuliakan Allah, tumbuhan itu tersiksa. Makanya Nabitta nakkelorekki tarome jolo matoa, nappa mala buana, jamaah dimuliakan Allah. Jadi Nabi itu, Bapak Ibu, adalah rahmat. Apalagi okko idi rupa tauwe. Salah satu contoh, jamaah dimuliakan Allah, pernah suatu ketika setelah Nabi salat subuh, Nabi duduk di teras rumahnya. Kemudian ada seorang pengemis datang kepada Nabi. Makkeda ero pengemis e, "Ya Rasulullah, beri saya makanan. Sudah 3 hari 3 malam saya tidak makan." Iyaro Nabitta giling mita benena. Istrinya mengerti bahwa Nabi menyuruh saya untuk cari makanan. Maka istrinya masuk ke dapur cari makan. Kemudian tidak ada didapat. Dia pulang, dia sampaikan sama Nabi, "Ya Rasulullah, de' gaga anre ko bolae. Amo idi de' to gaga yanre essoe we." Maka Nabi mengatakan sama pengemis ini, "Addampengika, yakko anre musappa ko bolaku de' gaga, amo iya de' to gaga wanre essoe we." Makkeda ro pengemisse, "Yakko de' gaga anre talengnga, waja juttana tarengnga itu tapakewe." Yakko idi Bapak Ibu mende pellata. Yakko idi pasti macaiki. Tapi Nabi adalah rahmat. Pammase Nabitta. De'na macai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tetapi napodammi Nabitta ero pengemisse. Aga napodangngi Nabitta? Tabe, mage narekko aja nawalekko i waja jukku e. Nasaba iya waja jukku ya malusani. Engka waja jukku baru, make ro baru walekko. Tabe, seddi hikmah wedding diala koe. Aga hikmah wedding diala? Makkeda itu Nabitta ko mabberei, de' nabberengngi agaga narekko majai. Naiya idi de' nakkuaro. Iyatu idi ko to mabbere, anu icaccaimi abbereang. Engka beppata, melo muki malengngi bali bolata, ciceng pillanta namawari, yabbereni tu. Iya, makkokiro idi. Tapi Nabitta de' nakkuaro, anu makanja'mi nabbereang. Makanya jemaah dimuliakan Allah, iyaro Nabitta duami wajajunna. Tabe utanaiki di makkunraie, siaga wajajutta ko bolata, Bu? Ah, engka ga misseng rekengngi ko wajajunna ko bolana? Makkeda siaga eganna wajajutta ko bolata. De' tulle rekeng kan? Maga de' tulle rekeng? Nasaba mega ladde'i. Nabitta dua wajajunna, siddi napake massempajang, siddi napake narekko pura massempajang. Jaji lengngi napake massempajang, lette napake ko pura massempajang. Makanya, salah satu hikmah, kalau ada di antara jamaah di sini belum pernah merasakan nyaman ketika sholat, saya ulang, kalau ada di antara Bapak Ibu yang belum pernah merasakan nikmatnya ibadah kepada Allah, bisa kita dapat melalui cara ini. Pekkogi carana, engka ciddi wajajutta, iyami tapake ko massempajakki. Tabe, saya ulang, engka ciddi wajajutta, iyami tapake ko massempajakki. Iya nengka wajaju, iyami naipake ko to massempajang. Puraki massempajang iludung, melopiki massempajang naipake, maka insya Allah asbabnya itu hadirin sekalian, weddingngi engka nyameng iruntu ketika kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nere di makkukue terkadang iya mate pake lo pasae, iya mate pake massempajang. Iya mate pake majjama bale, iya mate pake massempajang. Iya mate pake mannasu, iya mate pake massempajang. Kan ada yang seperti itu. Makanya tatulunga. Engka ciddi wajajutta, iya ciddi mo. Di antara sekian banyak bajuta Bapak Ibu, engka ciddi wajutta, iyami tapake ko massempajakki, iya ko puraki massempajang, taludungi, maka insya Allah asbabnya itu wedding nassabari manyameng-nyameng pappeneddingnge pake beribadah, terutama salat malam. Terutama bagi yang senang dengan tahajud, pake ro wajajutta ro. Maka saya yakin dan percaya kita akan rasakan sesuatu yang nyaman ketika kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Kemudian Nabi masuk ke dalam kamarnya. Nale Nabitta ero wajajunna mabarue, nalengngi ero pengemisse. Iyaro pengemisse yaleang wajaju mario ladde. Gangkanna lari lao pasae. Kenapa dia lari ke pasar? Untuk menjual bajunya Nabi. Kenapa? Karena dia butuh makan. Dia mau makan, jamaah dimuliakan Allah. Makanya dia lari ke pasar untuk menjual bajunya Nabi. Engka tau sogi buta, okko sideppena pasae. Dia dengar keributan di pasar. Makanya dia suruh hambanya, atanna nasuro makkarjokka ko paressai. Engka seddi marukka-rukka ko pasae. Tidak lama kembali. Makkeda iyaro pembantunna, atanna, "Anu Puang, engka pengemis mebbalu'i wajajunna Muhammad." Makkeda ero to butae, "Olirna itu siagi-siagi nabalukangi tettai welli. Siagi-siagi nabalukangi." Coba kita bayangkan. Engkai pengemisse, nabalu ero wajajunna Nabitta ko to butae. Siaga nabalukangi, tabayangkan. Silalo-lalona ero tu butae sogi. Mage nabalu soli wajajunna Nabitta ko to butae. Makanya dia langsung kaya mendadak pengemis ini, Bapak Ibu sekalian. Iyaro to butae mariotoni melli wajajunna Nabitta. Nale ro wajajue nagosokangi matanna. Nabacangi salawa, nappa mannia, "Eh Puang, nasaba barakka'na wajajunna Muhammad pakilai matakku." Dengan izin Allah, orang buta ini langsung melihat. Makkitai to butae. Makkitano to butae, dia sangat senang karena melihat. Makanya dia mengatakan sama budaknya ini, napodangi atanna, Saat ini saya merdekakan kamu. Kamu bukan lagi budakku, saya merdekakan kamu. Onro riona napamerdeka budakna. Syaratnya cuma satu. Apa syaratnya, Tuan? Alai wajajue, mutirengi pemeng Nabitta. Melo itu pake massempajang wajajunna. Jadi bajunya Nabi kembali ke Nabi. Nalai Nabitta wajajunna. Napodangi benena. Tabe ndi, mupahang mui wajajue? Mupahang? Makkeda benena, de upahangi. Makkeda Nabitta, upapahangi kugai wajajue. Iya wajajukku e, tellu tau napadecengi silalona. Iya wajajukku e, tellu tau madeceng silalona. Seddi, sogi pangamise, wajajukku. Yang kedua, makkitai to butae, wajajukku. Yang ketiga, ipamerdeka budae ko puanna, wajajukku. Makkeda Nabitta napodangi benena, nappa wajajukku nappunnai tauwe namanyameng. Magana nyamenna tauwe, narekko nulle maccidolai sipakku. Magana nyamenna tauwe, narekko nullei mappunnaiwi sipakku, wajaju bang nappunnai, sinampa tomi. Tau buta, sinampa nappunnai wajajukku namanyameng. Pangamis, sinampa nappunnai wajajukku namanyameng. Ata, sinampa nappunnai wajajukku namanyameng. Magana nyamenna, narekko nullei tauwe pusipa sipakku, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya yakin, kalau presiden memiliki sifatnya Nabi, satu negara manyameng. Yakko gubernur, seddi provinsi manyameng. Yakko bupati, seddi kabupaten manyameng. Yakko kepala desa mappunnai sifatna Nabitta, seddi desa manyameng. Narekko kepala rumah tangga mappunnai sifatna Nabitta, saya yakin seddi rumah tangga manyameng, tomatoakku yengke hadi. Iyana gunana to mammaulu e. Okkoni kemana to mammaulu, Bapak Ibu? Magai melo risseng iyaro sifatna Nabitta do. Melo risseng, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa? Nasaba wajajumi lagi nappunnai tena manyameng. Magana narekko yulle mappunnaiwi sifatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah lino akhiriki manyameng, tomatoakku yengke hadi. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Yakko sifatna Nabitta melo ibicara, Bapak Ibu, mega ladde sifatna. De nagenna i wettu melo curitai sifatna Nabitta. Makanya untuk malam ini, Bapak Ibu, saya memohon kesediaanta semua sedikit lagi. Telluna, Bapak Ibu. Telluna sifatna Nabitta, ko iye sifat tapunnai asliki. Asliki ko tapunnai. Tellu sifat, Bapak Ibu, ini sangat luar biasa. Lino malebbiki, akhirat malebbiki. Iyanaro sifatna to isa surugai, jamaah dimuliakan Allah. Tellu mo, tomatoakku yengke hadir. Yang pertama, kata Nabi, "Sil man qata'aka." Apa artinya? Sambungngi tau pattuyengngi assisumpungenna siba iko. Bettuanna magalaki massambung. Kega yaseng massambung, Bapak Ibu? Tabe. Yasengngi massambung, yakko engka tau de newaki ada, idi mewe ada. Iyana sifa malebbi e. Yakko de newaki ada tauwe, idi mewe ada. Tulle mo kira-kira? Tulle? Akkada mungkin insyaallah. Yakko engka tau de natteriki, iko tona turi matteri. Iyana sifa malebbi e. Na iyaro idi sifatta sesa mappasiwala. Biasa mappasiwala. Yakko de newaki ada tauwe, de tona yewa ada. Yakko de natteriki tauwe, maga kidi? De tona yatteri. Yakko magelli tauwe, maga kidi? Magelli tokki. Yakko nabombeki tauwe, bombe toi, cocok ni. Tabe maraja, Pak. Iyaro idi sifatta mappasiwala. Bahkan biasa engka tau makkada, "De mewaka ada, terima kasih banyak. De to wewako ada. Tanaiko panreka, tanaiko balancaika, de nengka malekka dui, de mewaka ada, de to wewako ada." Sifat maja iya, jamaah dimuliakan Allah. Makkeda adanna to riolota, yakko tauwe maja iko makanja. Masa ditulle malai sifat Bapak Ibu e? Yakko tauwe maja iko tona makanja. Kattania padatta rupa tauwe pita Puang Allah Ta'ala. Allah menyaksikan, Bapak Ibu. Tidak ada yang mustahil di sisi Allah. Tidak ada yang terlindung di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko tauwe maja, alena tona maja, aja mo kacucu maja. Iya di makkoke Bapak Ibu kacucuki maja. Kacuru-curuki maja. Makanya aja talai contoh majae. Aga pale yala contoh, anu makanja yala contoh, hadirin sekalian. Yakko maja itu apa sanre maja, aja mo kacuru-curi ko macco maja. Terus terang Bapak Ibu, sifat makkasolang makkuke Bapak Ibu, dan ini termasuk senjatanya setan. Aga iyaro? Mappasisala-sala. Iya kadang makkukue Bapak Ibu, eganna tau sisala-sala. Sisala mabbali bola, sisala mabbali dara, sisala mabbali galung, bahkan yang lebih parah, okke masigite sisala-sala. De'to ga makkoro? Okke masigi sisala-sala. Iyaro Pak Imang de'ne we ada patugas sara'na. Patugas sara'e nabenci ketua panitiae. Ketua panitiae nabombe bendaharae. Bendaharae magelli ko sekretaris e. Iya ko mappakkuni sa'na masigi e Bapak Ibu, masolani tu kampongnge. Makanya uparingerrangi kie. Bagi seluruh jamaah, iye engkae mengambil istilahnya engka asenna ko masigie, apakah dia imam, dia petugas sara, apakah dia ketua panitia, apakah dia bendahara dan seterusnya, tabe. Tapahammu ga jero aleta? Sininna makkatenni ko masigie, tapahammu ga aleta? Kita itu, Pak, adalah ulama desa. Kita adalah ulamanya desa. Kita adalah topanritana itu desae. Makanya hadirin sekalian, perlihatkanlah contoh yang baik. Panitia, imam, petugas sara, dan kita adalah topanritana desae, jamaah dimuliakan Allah. Maka kita harus memberikan contoh yang baik, jamaah dimuliakan Allah. Ingat Bapak Ibu, taddampengi ka. Engka eppa tau jaji tiketna tama ranaka. Tekalingai, eppa tau jaji tiketna tama ranaka. Magi de' natama ranaka, nasaba de'pa namate. Kega tau jaji tiketna tama ranaka, siddi no tappuakki. Iyanaritu tau de'e nasewada mabbali bola. De'to gaga koe. Iye, yakko engka tau de' nasewada mabbali bola, tau jaji tiketna tama ranaka. Taddampengi ka. Kalau ada di antara jamaah yang memiliki tiket ini, jangan takut, Pak. Jangan khawatir. Upagguruki carana. Bagi jamaah yang memiliki tiket masuk neraka karena de' tasewada mabbali bola dan seterusnya, magampang, Pak, aja tamaseleng. Pekkogi? Iyaro tiket e, Pak, ibatalkangngi. Kan bisa dibatalkan. Kan tiket itu, Bapak Ibu, bisa dibatalkan. Idi mitu salah ko de' tabatalkangngi tiketta. Makanya tabatalkangngi sitta. Jadi ko engka tau de' tasewada, batalkangngi masitta tiketmu. Pekkogi carata batalkangngi? Taroki pagguru carana, pagguru carana. Yakko puraki matu mammaulu, de' topa namalala wenni, atterru kokkoro bali bolamu de' musewada. Bawangngi sokko. Bawangngi tello, okko parellui, bawangngi burae. Sangangngi lo bolana, nappa mpodang. Tabe bali bola, poleki je mammaulu ko masigitta e. Kebetulan ustaz pole Teti Aji kasi undang. Napuadai ustaz si makkeda, engka tau jaji tiketna tama ranaka, tau de'e nasewada mabbali bola. Iyana wengkang ko idi e, iyaro purae, purani kasi, iyaro labani. Addampengika, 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 addampengika. Tappa mette bali bolata makkada, "Tidak ada maaf bagimu." Baik, peddi pakaseddi Bapak Ibu. Ingat, ingat kata-kataku ini. Pekkoni ko makkoro, Ustaz? Masolana, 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 masolana. Saya datang ke rumahnya baik-baik, minta maaf, kemudian saya tidak maafkan. Masolana, masolana, masolana. Aja tamaselang. Aja tamaselang. Magai, batalni tiketmu iko. Alena messangi tiket. Kan pole ko batalkangngi. Alena to metu de' nabatalkangngi tiketna. Dia akan berurusan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jamaah dimuliakan Allah, tabe, sebelum saya melangkah ke poin yang kedua, saya sampaikan kepada jamaah, sifat makanja Bapak Ibu, sifat malebbi tomatoakku engkae hadir. Yakko engka to pettui assisumpungenna siba idi, tasambungi sitta, tasambungi masitta, tasambungi masitta, idi na tau malebbi lino ahera. Makanya, de' nagaga pada upe'na seddie tau. Yakko engka tau mate, de' gaga masisala-sala. Siseng pi pakkolingnge. De' nagaga pada upe'na seddie tau mate, de' gaga tau ni masisala, Pak. Sipoji maneng kasi tauwe, siama-ama maneng tauwe namate, tau mau palladda na itu, jamaah dimuliakan Allah. Pekkoni pale Ustaz, yakko engka de' na ye to sewada. Tabe, yakko engka de' tasewada, aja na mutambaiwi. Pakkuaniro. Nasaba engka toje tu tau turu melo bang mattamba. De' nasewada yolo bolana, natambai si munri bolana. De' nasewada munri bolana, natambai si munri bolana. Yakko engka iyewa de' nasewada, aja naitambaiwi tomatoakku. Berusahaki pekkogi wedding to siama caranya. Caranya, Bapak, berdoa kepada Allah. Illau doakki di Puang Allah Ta'ala, dilunakkan hatinya, jamaah dimuliakan Allah. Sehingga seddi wettu matti, insya Allah, weddikki sipoji, jamaah dimuliakan Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, sifat malebbi, wa tu'ti man haramaka. Alengngi aga-aga to masekke. Siseng pi pakkoling. Alengngi aga-aga to masekke e. Jadi ko engka tau masekke, pajinnai aga-aga. Ibu, Tengkalinga moga? Yakko engka tau masekke, pajinnai agaga. Tulle mo kira-kira? Iya redi sipatta, lagi-lagi Bapak Ibu saya katakan, iya redi sipatta mappasiwala. Biasa mappasiwala. Yakko mabessai tauwe, mabessa tokki. Detto ga makkoro? Yakko mabessai tauwe, mabessa toi. Yakko masekkei tauwe, masekke toi. Iye, engka si ada tau riolo. Makkedai tau riolota, yakko tauwe masekke, iko mabessa. Sisappi tapala iye. Yakko tauwe masekke, iko tona mabessa. Nengka Puang Allah Ta'ala mitaki. Anda akan dilihat, diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka dare pauna 1 hekto. Terpaksa lao dare'na mala pao 1 hekto. Lettu ko bolana nabbage-bageanni paona. Nasuroni ananana abbageanni paoe, alengngi anu, alengngi anu pao, alengngi anu, alengngi anu, alengngi anu pao, alengngi anu pao. Natuju bolana to sekke. Nasengaja malengngi ero. Makkeda ana'na, "Magi de' nayalengngi ero bapak, nasa de' to nakkeda lekki agaganna." Iko asenna kacuru-curu to. Iko asenna to sekke to, nasaba iko mabessa narekko mabessai tau. Tabe. Sipa malebbi lino ahera, yakko tauwe masekke, idi mabessa, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus terang, degaga cau ja sipa itu masekke. Iye, buttina. Engkaga tau tama calon masekke? Engkaga tau tama calon, calon bupati, calon apa, calon apa saja. Engkaga tau tama calon makeddi? Degaga, jamaah dimuliakan Allah. Upanna-upanna masekke ko, makeddi ko, degaga tau pilih ko. Tapi coba gari mabessa ko, siruntu ko te macawa, engka maka, mabbage we sipuna de, "Nak, lo melli agaga, lo melli, anre ko, anre ko." Iya ko engka tau makke modele'na, mega tau poji magai. Nasaba to mabessae, ipuji maneng ri padanna rupa tau, ipuji to ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ko tau sekke, taddampengika. Itu tau sekke, amo pada-padanna tau sekke cacca toi. Onrojana pada-padanna lagi cacca, jamaah dimuliakan Allah. Tabe maraja. Makanya ibu, taddampengika. Ibu. Yakko engka lettuki anakmu, tabe, yakko engka lettuki anakmu, aja mu tergoda ko sempajanna. Makkeda passempajang, pabbere jama, pabbaca Quran. Jangan tergoda, jamaah dimuliakan Allah. Akkutanangi jokka, tania toga tau sekke. Sekke na makkutanang. Yakko tau sekke aja lalo mutangkai. Nappanna masessa anakmu. Yakko de nengka masessa anakmu menderita batin, nappanna menderita batin. Mage nasaba itu tau sekke e, naleng modi benena, purapi benena makkabua proposal. Nappa naria dui. Makanya, tomatoakku engka hadir, tau sekke itu icacca ko Puang Allah Ta'ala. Mabela ri Puang Allah Ta'ala itu tau sekke, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, ko engka lettuki anatta, akkutanangi jolo, makkeda tania toga tau sekke. Degaga engka date ko masekke, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Salah satu hadis dari Nabi, "Ta'amul jawadi dawaan wa ta'amul bakhili daan." Tekalingai, makkeda bettuanna hadis e. Pappanrena tau masekke'e. Saya ulang, pappanrena tau masekke'e lasa. Pappanrena tau mabessae pabbura. Saya ulang, pappanrena tau masekke'e lasa, pappanrena tau mabessae pabbura. Tapahanni? Tapahanni, Bu? Tabe, jadi koloki massiara bolana tau sekke'e. Bolo tau sekke talawi. Tappa napalennakangngi agaga. Yakko engka agaga napalennakekki, aja tanrai. Upanna-upanna manre dappamu nakenna lasa. Niga makkeda Nabitta? Pappanrena tau masekke lasa. Jadi ko napalennakekko agaga tau sekke, aja manrei. Yakko manrei nakennako lasa. Makanya biasa ki makkeda, "Ih, pole mana je bolana yanno makalelleng usedding. Pole mana bolana yanno mappakkoe." Tau sekke iye tu, jamaah dimuliakan Allah. Tabe. Magai naccengi Nabitta yanre gagana tau sekke? Magai namancaji lasa? Ah, meloki pissengeng, saba'na to malasa ko yanre gaganna tau sekke. Nasaba itu tau sekke e, yakko yanre gaganna, de nengka namanyameng-nyameng atinna mitako. Bicaranna makanja, anrei, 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 aga naseng ilalang atinna? Aja muanrei, aja muanrei. Timunna makanja, atinna maja. Magi tanda to malasa, Bapak Ibu? Kenapa dia tidak ikhlas? Jadi idi makkunraie, idi makkunrai sidi paddissengie. Iya ko meloki turi makanja lakkaitta, Bu. Turi meloki makanja lakkaitta ko idi anatta mattuju, anak soleh-soleh. Magampang, aja, Bu, tamasussa narekko tapalennekengngi anre lakkaitta. Iya ko taulei anatta aja tamasussa kasi. Cobalah ikhlas untuk melayani suami. Ikhlaslah ibu untuk melayani anak, tapanre anatta, tage anatta. Ikhlas ki aja tamasussa. Yakko engka indo mappakkoro hadirin sekalian, anaknya kelak insya Allah akan tumbuh menjadi anak yang sukses, jamaah dimuliakan Allah. Jadi itu siddi anak-anak taggattung ko indokna, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Sebaliknya, yakko jokkaki massiara ko to bolana to mabessae, makkeda Nabitta pabbura. Jadi makanya, kalau ada di antara jamaah di sini sakit, sudah puluhan tahun sakit, kita sudah berobat sampai ke luar negeri, de pernah baca lasata, coba-coba iya. Coba-coba moi, kita datang ke rumah orang yang dermawan. Tajokkai bolana ero to mabessae. Agi-agi napalennekengngi, taniakengngi mala pabbura. Taniakengngi mala pabbura, hadirin sekalian. Magai, itu to mabessae, Pak. Yakko yanre agaganna manyameng nasedding. Pena yanre agaganna, pena manyameng nasedding. Pena yanre agaganna, pena manyameng nasedding. Makkuatu to mabessae. Itosi tu ko tau sekke de nakkuaro. Itu ko tau sekke pena yanre agaganna, pena maja pakkitanna mitaki. Makkeda laleng atinna tau sekke, anre manengngi. Kan makkero, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tau mabessae ikhlas, keikhlasannya ini insya Allah itu yang bisa jadi obat, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Makanya kata Nabi, "Tadawau, tadawau, tadawau, wala tadawi haram." Abburako, abburako, abburako ko malasako. Wala tadawu biharam, tapi aja mabburangngi anu harangnge. Jadi yasengngi pabbura tania ba pole ko dottoro'e. Yasengngi pabbura bukan saja dari tumbuh-tumbuhan, tapi amo tau mabessa wedding to yala pabbura berdasarkan hadisnya Nabi, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu tapahangi, anu harangnge lagi de nawedding, apalagi yang merusak keyakinan. Nakennaki lasa, iye pa napaja lasamu ko mabbocok-bocok ko, aja natajamai, masolaki lino ahera. Nakennaki lasa, iye pa napaja lasamu ko massoko patanrupa ko, menre ko massoro-sorong ko bulue, masolang akidata, jamaah dimuliakan Allah. Jangan menjual akidah demi karena persoalan sesaat ini, Bapak Ibu sekalian. Eganna tu tau masolang teppe'na. Kega tau masolang seppe'na, Bapak Ibu? Satu, tau malasae melo ladde madising, itu terkadang masolang teppe'na. Nasaba itu ko tau malasa, Bapak Ibu, kan meloki madising. Jadi agi-agi podangi kasi tettu najama. Okkoni monro, Bapak Ibu, malewa tau masolang teppe'na, mage nasaba malasai na melo ladde na madising. Yang kedua, tau masolang teppe'na, Bapak Ibu, melo ladde sogi. Kan banyak, jokkani mattareka, jokkani maga, maga, maga. Mage, melo ladde sogi. Masolang akidana. Yang ketiga, terkadang lessi akidana tauwe, yakko engka tau melo menre jabatanna. Melo menre jabatanna gangkanna pake pasugihan, jokkani mattareka maga dan seterusnya. Masolani akidana tau matakkung ke hadir. Man ata kahinan, barang siapa yang mendatangi dukun, fatasaddaq, dan dia membenarkan perkataan dukun, aga nasa Nabitta, 40 hari 40 malam tidak diterima ibadahnya. Kalau dia mati, mati dalam kekafiran. Nauzubillah, summa nauzubillah. Jadi tellu, tau melo ladde madising, yang kedua melo ladde sogi, yang ketiga melo ladde menre jabatan. Ini terkadang solangi akidana, engko pa ciddi. Engko pa ciddi. Aga ri ciddie, melo ladde mallakkai. Melo ladde mallakkai de pagatu poji. Gangkanna menjual akidah. Nauzubillah, summa nauzubillah. Jamaah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dua ni, Bapak Ibu, intinya. Kemudian yang ketiga, ini yang terakhir. Apa itu yang terakhir, Bapak Ibu? Sifat malebbi to matakkung ke hadir. Wa'fu amman zalamaka. Jika ada yang menzalimi kita, dia datang meminta maaf, taddampengi ro, jamaah dimuliakan Allah. Engka to solangi atitta, peddi-peddiri atitta, kasi nengka tu pemadeceng addetta untuk meminta maaf, maafkan, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, salah satu sifatnya Allah adalah Al-Afuwu. Allah Maha Pemaaf. Ketika ada seorang hamba yang memiliki sifat pemaaf, secara hakikat dia menyatu dengan sifatnya Allah. Yakko engka tau de natteriki, iko tona turi matteri. Iyana sifat malebbi. Na iyaro idi sifatta sesa mappasiwala. Biasa mappasiwala. Yakko de niwaki ada tauwe, de tona yewa ada. Yakko de nateriki tauwe, magaki di? De tona yatteri. Yakko magelli tauwe, magaki di? Magelli tokki. Yakko nabombeki tauwe, bombe toi, cocok ni. Tabe maraja, Pak. Iyaro di sipatta mappasiwala. Bahkan biasa engka tau makkada, de mewa ka ada, terima kasih banyak. De to wewa ko ada, tanai ko panre ka, tanai ko balancai ka, de naka malekka dui, de mewa ka ada, de to wewa ko ada. Sifat majai ya jamaah dimuliakan Allah. Makkada adanna to riolota, yakko tauwe maja iko makanja. Masa ditulle malai sifat Bapak Ibu e? Yakko tauwe maja iko tona makanja. Kattania padatta rupa tauwe pita Puang Allah Ta'ala. Allah menyaksikan, Bapak Ibu. Tidak ada yang mustahil di sisi Allah. Tidak ada yang terlindung di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko tauwe maja, alena tona maja, aja mo kacucu maja. Iya di makkoke Bapak Ibu kacucuki maja. Kacuru-curuki maja. Makanya aja talai contoh majae. Age pale yala contoh anu makanja yala contoh, hadirin sekalian. Yakko maja ite apa sanre maja, aja mo kacuru-curi ko macco maja. Terus terang Bapak Ibu, sifat makkasolang makkuke Bapak Ibu, dan ini termasuk senjatanya setan. Aga iyaro? Mappasisala-sala. Iya kadang makkuke Bapak Ibu, eganna tau sisala-sala. Sisala mabbali bola, sisala mabbali dara, sisala mabbali galung, bahkan yang lebih parah, okke masigite sisala-sala. Detto ga makkuaro? Okke masigi sisala-sala. Iyaro Pak Imang de newe ada patugas sara'na. Patugas sara'e nabenci ketua panitiae. Ketua panitiae nabombe bendaharae. Bendaharae magelli ko sekretaris e. Iyako mappakkuni sa'na masigi e Bapak Ibu, masolani tu kampongnge. Makanya uparingerangi kie. Bagi seluruh jamaah, iye engkae mengambil istilahnya engka asenna ko masigie, apakah dia imam, dia petugas sara, apakah dia ketua panitia, apakah dia bendahara dan seterusnya, tabe. Tapahammu ga jero aleta. Sininna makkatenni ko masigie, tapahammu ga aleta. Kita itu, Pak, adalah ulama desa. Kita adalah ulamanya desa. Kita adalah to panritana itu desae. Makanya hadirin sekalian, perlihatkanlah contoh yang baik. Panitia, imam, petugas sara, dan kita adalah to panritana desae, jamaah dimuliakan Allah. Maka kita harus memberikan contoh yang baik, jamaah dimuliakan Allah. Ingat Bapak Ibu, taddampengi ka. Engka eppa tau jaji tiketna tama ranaka. Tekalingai, eppa tau jaji tiketna tama ranaka. Magi de natama ranaka, nasaba depa namate. Kega tau jaji tiketna tama ranaka, siddi no tappuakki. Iyanaritu tau de'e nasewada mabbali bola. Detto gaga koe? Iye, yakko engka tau de nasewada mabbali bola, tau jaji tiketna tama ranaka. Taddampengika. Kalau ada di antara jamaah yang memiliki tiket ini, jangan takut, Pak. Jangan khawatir. Upagguruki carana. Bagi jamaah yang memiliki tiket masuk neraka karena de tasewada mabbali bola dan seterusnya, magampang, Pak, aja tamaseleng. Pekkogi? Iyaro tiket e, Pak, ibatalkangngi. Kan bisa dibatalkan. Kan tiket itu, Bapak Ibu, bisa dibatalkan. Idi mitu salah ko tabatalkangngi tiketta. Makanya tabatalkangngi sitta. Jadi ko engka to dewe tasewada, batalkangngi masitta tiketmu. Pekkogi carata batalkangngi? Taroki pagguru carana, pagguru carana. Yakko puraki matu mammaulu, de topa namalala wenni, atterru kokkoro bali bolamu de musewada. Bawangngi sokko. Bawangngi tello, okko parellui, bawangngi burae. Sangangngi lo bolana, nappa mpodang. Tabe bali bola, poleki je mammaulu ku masigitta e. Kebetulan ustaz pole Titi Aji kasi yundang. Napuadai ustaz si makkada, engka tau jaji tiketna tama ranaka, tau de'e nasewada mabbali bola. Iyana wengkangko idi'e, iyaro purae, purani kasi, iyaro labani. Addampengika, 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 addampengika. Tappa mette bali bolata makkada, "Tidak ada maaf bagimu." Bae, peddi pakaseddi, Bapak Ibu. Ingat, ingat kata-kataku ini. Pekkoni ko makkoro, Ustaz? Masolana, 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 masola. Saya datang ke rumahnya baik-baik, minta maaf, kemudian saya tidak maafkan. Masolana, masolana, masola. Aja tamaselang. Aja tamaselang. Magai? Batal tiket miko. Alena messang tiket. Kappo ko batalkan. Alena to metu de nabatalkan tiketna. Dia akan berurusan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jemaah dimuliakan Allah, tabe, sebelum saya melangkah ke poin yang kedua, saya sampaikan kepada jemaah, sifat makanja, Bapak Ibu, sifat malebbi tomatoakku engkae hadir, yakko engka to pettui assisumpungenna siba idi, tasambungi sitta, tasambungi masitta, tasambungi masitta, idi na tau malebbi lino ahera. Makanya, de nagaga pada upe'na seddie tau, yakko engka tau mate, de gaga lewa sisala-sala. Siseng pi pakkolingnge. De nagaga pada upe'na seddi tau mate, de gaga tau lewa sisala, Pak. Sipoji maneng kasi tauwe, siama-ama maneng tauwe namate, tau mau palladda itu, jamaah dimuliakan Allah. Pekkoni pale, Ustaz, yakko engka de na ye to sewada. Tabe, yakko engka de tasewada, aja na mutambaiwi. Pakkuaniro. Nasaba engka toje tu tau turu melo bang mattamba. De nasewada yolo bolana, natambai si munri bolana. De nasewada munri bolana, natambai si munri bolana. Yakko engka yewa de nasewada, aja naitambaiwi tomatoakku. Berusahaki pekkogi wedding to siama caranya. Caranya, Bapak, berdoa kepada Allah. Illau doakki di Puang Allah Ta'ala, dilunakkan hatinya, jamaah dimuliakan Allah. Sehingga seddi wettu matti, insya Allah, weddikki sipoji, jamaah dimuliakan Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, sifat malebbi, wa tu'ti man haramaka. Alengngi aga-aga to masekke. Siseng pi pakkoling. Alengngi aga-aga to masekke e. Jadi ko engka to masekke, pajinne aga-aga. Ibu, tengkalinga moga? Yakko engka to masekke, pajinne aga-aga. Tulle mo kira-kira? Iyaro idi sifatta, lagi-lagi Bapak Ibu saya katakan, iyaro idi sifatta mappasiwala. Kiasa mappasiwala. Yakko mabessai tauwe, mabessa tokki. Detto ga makkoro? Yakko mabessai tauwe, mabessa toi. Yakko masekkei tauwe, masekke toi. Iye, engka si ada tau riolo. Makkedai tau riolota, yakko tauwe masekke, iko mabessa. Siseng pi tapala iye. Yakko tauwe masekke, iko tona mabessa. Nengka Puang Allah Ta'ala mitaki. Anda akan dilihat, diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka dare pauna seddi hetto. Terpaksa lao dare'na mala pao seddi hetto. Lettu ko bolana nabbage-bageanni paona. Nasuroni ananana, abbageanni paoe, alengngi anu, alengngi anu pao, alengngi anu, alengngi anu, alengngi anu pao, alengngi anu pao. Natuju bolana to sekke. Nasengaja malengngi ero. Makkeda ana'na, "Magi de nayalengngi ero bapak, nasa de tona kada lekki agaganna." Iko asenna kacuru-curu to. Iko asenna to sekke to, nasaba imo basenna rekko mabessai tau. Tabe. Sifat malebbi lino ahera, yakko tauwe masekke, idi mabessa, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus terang, degaga cau ja sifat itu masekke. Iye, buttinna. Engkaga tau tama calon masekke? Engkaga tau tama calon, calon bupati, calon apa, calon apa saja. Engkaga tau tama calon makeddi? Degaga, jamaah dimuliakan Allah. Upanna-upanna masekke ko, makeddi ko, degaga tau pilih ko. Tapi coba gari mabessa ko, siruntuk ko te macawa, engka maka, mabbage we sipuna de, nak lo melli aga-aga, lo melli, anre ko, anre ko. Iya ko engka tau makke modele'na, mega tau poji magai. Nasaba to mabessae, ipuji maneng ri padanna rupa tau, ipuji to ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ko tau sekke, taddampengika. Itu tau sekke e, amo pada-padanna tau sekke cacca toi. Onrojana pada-padanna lagi cacca, jamaah dimuliakan Allah. Tabe maraja. Makanya ibu, taddampengika. Ibu. Yakko engka lettuki anakmu, tabe, yakko engka lettuki anakmu, aja mu tergoda ko sempajanna. Makkeda passempajang, pabbere jama, pabbaca Quran. Jangan tergoda, jamaah dimuliakan Allah. Akkutanangi jolo, tania toga tau sekke. Sekke na makkutanang. Yakko tau sekke aja lalo mutangkai. Nappanna maseng sana'mu. Yakko de' nengka maseng sana'mu menderita batin, nappanna menderita batin. Mage nasaba itu tau sekke'e, naleng modi benena, purapi benena makkabua proposal. Nappa nare dui. Makanya, tomatoakku engkae hadir, tau sekke'e itu icacca ko Puang Allah Ta'ala. Mabela ri Puang Allah Ta'ala itu tau sekke, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, ko engka lettuki anatta, kutanangi jolo, makkeda tania to ko tau sekke. Degaga engka date ko masekke, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Salah satu hadis dari Nabi, "Ta'amul jawadi dawaan wa ta'amul bakhili daan." Tekalingai, makkeda bettuanna hadis e. Pappanrena tau masekke'e. Saya ulang, pappanrena tau masekke'e lasa. Pappanrena tau mabessae pabbura. Saya ulang, pappanrena tau masekke'e lasa, pappanrena tau mabessae pabbura. Tapahanni? Tapahanni, Bu? Tabe, jadi koloki massiara bolana tau sekke'e. Bolo tau sekke talawi. Tappa napalennakangngi agaga. Yakko engka agaga napalennakekki, aja tanrai. Uppanna-uppanna manre dapammu nakenna lasa. Niga makkeda Nabitta? Pappanrena tau masekke'e lasa. Jadi ko napalennakekko agaga tau sekke, aja manrei. Yakko manrei nakennako lasa. Makanya biasa ki makkeda, "Ih, pole mana je bolana yanno makalelleng usedding. Pole mana bolana yanno mappakkoe." Tau sekke iya tu, jamaah dimuliakan Allah. Tabe. Magai naccengi Nabitta yanre gagana tau sekke? Mage namancaji lasa? Ah, meloki pissengeng, saba'na tau malasa ko yanre gaganna tau sekke. Nasaba itu tau sekke e, yakko yanre gaganna, de nengka namanyameng-nyameng atinna mitako. Bicaranna makanja, anrei, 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 aga naseng ilalang atinna? Aja muanrei, aja muanrei. Timunna makanja, atinna maja. Magi tanda to malasa, Bapak Ibu? Kenapa dia tidak ikhlas? Jadi idi makkunraie, idi makkunrai sidi paddissengie. Yako meloki turi makanja lakkaitta, Bu. Turi meloki makanja lakkaitta ko idi anatta mattuju, anak soleh-soleh. Magampang, aja, Bu, tamasussa narekko tapalennakengngi anre lakkaitta. Yako taulei anatta, aja tamasussa kasi. Cobalah ikhlas untuk melayani suami. Ikhlaslah ibu untuk melayani anak, tapanre anatta, tage anatta. Ikhlas ki, aja tamasussa. Yako engka indo mappakkoro, hadirin sekalian, anaknya kelak insya Allah akan tumbuh menjadi anak yang sukses, jamaah dimuliakan Allah. Jadi itu seddi anak-anak taggattung ko indo'na, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Sebaliknya, yako jokkaki massiara ko to bolana to mabessae, makkeda Nabitta pabbura. Jadi makanya, kalau ada di antara jamaah di sini sakit, sudah puluhan tahun sakit, kita sudah berobat sampai ke luar negeri, de'pa napaja lasatta, coba-coba iya. Coba-coba moi, kita datang ke rumah orang yang dermawan. Tajokkai bolana ero to mabessae. Agi-agi napalennakengngi, taniakengngi mala pabbura. Taniakengngi mala pabbura, hadirin sekalian. Magai, itu to mabessae, Pak. Yekko yanre gaganna manyameng nasedding. Pena yanre agaganna, pena manyameng nasedding. Pena yanre agaganna, pena manyameng nasedding. Makkotu to mabessae. Itosi tu ko tau sekke de nakkuaro. Itu ko tau sekke pena yanre agaganna, pena majapa kitanna mitaki. Makkeda laleng atinna tau sekke, anre manengngi. Kan makkero, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, tau mabessae ikhlas, keikhlasannya ini, insya Allah itu yang bisa jadi obat, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Makanya kata Nabi, "Tadawau, tadawau, tadawau, wala tadawi haram." Abburako, abburako, abburako ko malasako. Wala tadawu biharam, tapi aja mabburangngi anu harangnge. Jadi yasengngi pabbura tania ba pole ko dottoro'e. Yasengngi pabbura bukan saja dari tumbuh-tumbuhan, tapi amo tau mabessa wedding to yala pabbura berdasarkan hadisnya Nabi, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu tapahangi, anu harangngi lagi de nawedding, apalagi yang merusak keyakinan. Nakennaki lasa, iyepa napaja lasamu ko mabboco-bocoko, aja natajamai, masolaki lino ahera. Nakennaki lasa, iyepa napaja lasamu ko massoko patanrupako, menre ko massoro-sorong ko bulue, masolang akidata, jamaah dimuliakan Allah. Jangan menjual akidah demi karena persoalan sesaat ini, Bapak Ibu sekalian. Eganna tu tau masolang teppe'na. Kega Tau masolang seppe'na, Bapak Ibu, satu, tau malasae melo ladde madising, itu terkadang masolang teppe'na. Nasaba itu ko to malasa, Bapak Ibu, kan meloki madising. Jadi agi-agi podangi kasi tettu najama. Okkoni monro, Bapak Ibu, malewa tau masolang teppe'na, mage nasaba malasai na melo ladde na madising. Yang kedua, tau masolang teppe'na, Bapak Ibu, melo ladde sogi. Kan banyak, jokkani mattareka, jokkani maga, maga, maga. Mage, melo ladde sogi. Masolang akidana. Yang ketiga, terkadang lessi akidana tauwe, yakko engka to melo menre jabatanna. Melo menre jabatanna gangkanna pake pesugihan, jokkani mattareka maga dan seterusnya. Masolanni akidana to matakko engka hadir. Man ata kahinan, barang siapa yang mendatangi dukun, fatasaddaq, dan dia membenarkan perkataan dukun, aga naseng Nabitta, 40 hari 40 malam tidak diterima ibadahnya. Kalau dia mati, mati dalam kekafiran. Nauzubillah, summa nauzubillah. Jadi tellu, tau melo ladde madising, yang kedua melo ladde sogi, yang ketiga melo ladde menre jabatan. Ini terkadang solangi akidana te, engkopa ciddi. Engkopa ciddi. Aga ri ciddie, melo ladde ni mallakkai. Melo ladde mallakkai de pagatu poji. Gangkanna menjual akidah. Nauzubillah, summa nauzubillah. Jamaah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dua ni, Bapak Ibu, intinya. Kemudian yang ketiga, ini yang terakhir. Apa itu yang terakhir, Bapak Ibu? Sifat malebbi to matakko engka hadir. Wa'fu amman zalamaka. Jika ada yang menzalimi kita, dia datang meminta maaf, taddampengi ro jamaah dimuliakan Allah. Engka to solangi atitta, peddi-peddiri atitta, kasi nengka tuppu madeceng addetta untuk meminta maaf, maafkan jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, salah satu sifatnya Allah adalah Al-Afuwu. Allah Maha Pemaaf. Ketika ada seorang hamba yang memiliki sifat pemaaf, secara hakikat dia menyatu dengan sifatnya Allah. Makanya ini oleh-oleh dari saya untuk kita semua, untuk kita bawa pulang. Dan ini adalah inti dari seluruh pembahasan kami ini intinya. Kalau sampai ki di rumah, silahkan buka Asmaul Husna. Tissamui riasengnge Asmaul Husna, itu adalah sifatnya Allah. Sifatnya Allah ada 99. Kalau sampai ki di rumah, buka Asmaul Husna, baca Asmaul Husna, dan tentukan satu sifatnya Allah, berusaha ki pancaji sifatta. Contoh, Ar-Rahman, Allah Maha Penyayang. Jadikan pribadimu sebagai pribadi yang penyayang. Jika engkau mampu menjadi orang yang penyayang, maka Ar-Rahman ini yang menjadi sifatnya Allah itu akan menyatu di dalam kalbumu. Ingat, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, makkedai pattasawufu'e, aja mumate narekko de' makkatenni sifa'na Puammu. Aja mumate narekko de'pa mubulaiwi sifa'na Puammu. Ingat hadirin sekalian, makkedai gurutta, mapuangngi atae. De' nakkeda mancaji puangngi atae. Tarapi, Bapak Ibu. Usahakan capai tingkatan ini. Mapuangngi atae. De' nakkeda mancaji puangngi atae, mapuangngi atae. Pertanyaan, magai namapuang atae? Jawabannya, nasaba iyaro atae nappunnaiwi sifa'na puanna. Jadi nigi-nigi tau mappunnaiwi sifa'na puangnge, maka mapuangngi ri lino, mapuang toi ri akhirat, jamaah dimuliakan Allah. Ada teman saya, teman saya, Bapak Ibu, usuro mappile. Aga napile? Ar-Rauf. Dia pilih Ar-Rauf. Apa artinya Ar-Rauf? Allah Maha Belas Kasihan. Iyaro Puang Allah Ta'ala passininnawa. Ternyata sahabat saya ini orangnya passininnawa, Bapak Ibu. Bisa kita bayangkan, yakko le pasae melo melli baju, lalo ko pabbalu ladangnge. Makkeda pabbalu ladangnge, "Pak, Pak, leppakki kasi melli ladakku, Pak. Mappamula ele, Pak, utuda gangka tangasso mappakkue, de'pa kasi natara ladakku, Pak." Dia menangis, Bapak Ibu. Dia menangis, de'na tu kasi najaji melli baju. Aga nelli? Melli ladang, tamatakku yengke hadi. Taniana wajaju nelli, ladang nelli. Kenapa? Dia berusaha mensifati sifatnya Allah yang namanya Ar-Rauf, tamatakku engke hadi. Sehingga apa yang terjadi, Pak? Saat ini teman saya ini, Pak, setiap bulan dia mengirim, apa namanya itu, donasi gandum ke Palestina. Coba kita bayangkan, hadirin sekalian. Kenapa? Karena empatinya itu tinggi. Tomatoakku engkae hadir. Tuli mubbai riasengnge assininnawa, jamaah dimuliakan. Yekko iya nabolei tauwe, itu sudah luar biasa, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Ada teman saya, Bapak Ibu, yang dia pilih adalah Al-Latif. Apa artinya Al-Latif? Al-Latif itu artinya Allah Maha Lembut. Subhanallah, orangnya ini, Bapak Ibu, sangat lembut. Suaranya lembut, kulitnya lembut, ucapannya lembut. Kenapa, hadirin sekalian? Sudah puluhan tahun dia berusaha mensifati sifatnya Allah yang disebut dengan Al-Latif, hadirin sekalian. Bagaimana caranya? Jadikan sifatnya Allah sebagai wirid. Misalnya contoh, iyaro tapoji Al-Latif, Ya Latif, Ya Latif. Yakko Ar-Rahman mupoji, Ya Rahman, Ya Rahman. Yakko Al-Quddus mupoji, Ya Quddus, Ya Quddus. Yakko Al-Wahhab tapoji, Ya Wahhab, Ya Wahhab. Wahai Zat yang Maha Pemberi. Al-Wahhab itu adalah Allah Maha Pemberi. Yakko engka to napoji mabbere, cedde-cedde mabbere, cedde-cedde pole mappasangki mabbere, pura matterima gaji mabbere, berhasil proyekna mabbere, mabbere, mabbere. Ingat, memberi itu adalah sifatnya Allah. Allah punya sifat memberi, tapi subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ada manusia di dunia yang suka memberi. Tau aga asenna iya? Tau aga nasenna, Bapak Ibu, ya? Sisa pakkole. Memberi itu adalah Allah punya sifat. Sifatnya Allah memberi, memberi itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ada manusia di dunia yang suka memberi. Tau aga nasenna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu, kunci segala sifat dalam kehidupan adalah sifatnya Allah. Makanya kalau sampai ki di rumah, buka Asmaul Husna, baca Asmaul Husna dengan baik dan usahakan pilih satu sifatnya Allah. Dan mulai saat ini kita berusaha mensifati sifat itu. Yakko baja sangadi pole mateta aja tamaselang. Sifat itu akan kembali kepada yang memiliki sifat, dialah Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, saya kira demikianlah, Bapak Ibu, apa yang sempat kami sampaikan. Terima kasih banyak atas seluruh perhatian jamaah, kesediaan jamaah mengikuti ceramah kami. Alhamdulillah, mudah-mudahan ada ilmu yang bisa kita terima malam ini untuk kita manfaatkan dalam kehidupan kita. Dan sebelum kami tutup, saya mengajak kepada seluruh jamaah untuk afdalnya acara kita malam ini, marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman aminin. Ya Allah, jadikanlah pertemuan kami malam ini sebagai pertemuan yang Engkau ridhai dan jadikan perpisahan kami sebentar ini perpisahan yang membawa keberkahan. Allahumma ya Allah, janganlah Engkau gelincirkan hati kami, ya Allah, setelah Engkau beri petunjuk kepada kami, ya Allah. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha Pemberi petunjuk. Allahumma ya Allah, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, sebagai majelis yang bermanfaat untuk diri kami, ya Allah, untuk istri kami, ya Allah, untuk anak-anak kami, ya Allah, dan untuk saudara-saudari kami yang hadir pada malam ini, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kepada kami kekuatan lahir batin untuk menteladani sifat Rasulmu, Nabimu, kekasihmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, terimalah dan kabulkan doa kami malam ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita tutup bersama baca doa kifaratul majlis. Subhanallahi wa bihamdih. Subhanakallahumma bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah hikmah maulid sekaligus doa yang telah dibawakan oleh Bapak Al Ustaz Haji Abdurrahman Dahlan, S.Ag. Kami mengucapkan banyak terima kasih. Dengan berakhirnya, bila mana terdapat kesalahan kata maupun perbuatan selama berlangsungnya acara pada malam, kita menutup acara ini dengan bersama-sama membaca hamdalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.